Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterna allu anga ingawi dibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni mootichu eltoe techono sayikki roso Maganu gondoori aana Maganu eino qaali aana assineemmoha sayikki roso haa'ne shinqoommo. Techo roso assineemmohu ane Atikilti Isayaasi Wuleyo ikkawo. Baxantino roduuwa techo rosinke birxichi yaannohu All Future Generations የሚመጡ ትውልዶች ሁሉ ወይም daggawo ilama baala yaanno birxicho afi'reyo. Techo qummeessanke nabbambe ka'ne hedo beeqqankera albaanni rosiisaanchinke Maganu annanke ikkawo gede addi assine huuccatto assi'neemmo. Ane leyo Magano huucci'no. Baxamoottonna ayirrootto baala dandaatto annankenna mootichanke su'mikki maassamo. Maganonkenna annanke techo yanna oottonkehu ateeti. Fayyimmanna heeshsho oottonkehu ateeti. Ayirrado qaalekkinna hexxokkino oottonkehu ateeti. Mootichankenna annanke konne qaale xiinxallineemmo woyite ledonke ikkattora ate hedo wodanchinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Wodanchinoommote hee'nammora ate gotti gotti assi'nammora kaa'linke. Su'mikki maassamo macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala la''attora noowa baala towatattora huucci'neemmohe. Maassami Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Baxantino roduuwa techora qummeessinke haraminohu kalaqamu maxaafa fooliishsho leenna settete aaninniiti. Wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne hedo beeqqate widira hinge e'neemmo yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing a really blessed study this quarter on the promise, God's covenant, everlasting covenants. Today is lesson 3, and lesson 3 is entitled All Future Generations. The memory text for this week is from Genesis 6:8. I read Genesis 6:8. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Brothers and sisters, this study continues in Sidama language from Ethio Agape so far, but in English and among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, as well as many languages of the world, same study is available. Please join us until the end if you listen Sidama language, and if not, please let us study together the everlasting covenants of our Lord, and today especially his covenant with all future generations in the language you speak. God bless you. Stay blessed. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። የተወደዳችሁ ወገኖች በእግዚአብሔር ዘላለማዊ የተስፋ ቃል ወይም ኪዳን ላይ እያደረግን ያለነውን ጥናት ዛሬ ቀጥለን ሶስተኛውን ጥናት አብረን የምናደርግ ይሆናል። የዚህ የሶስተኛው ጥናት ርዕስ የሚለው የሚመጡ ትውልዶች ሁሉ፣ all future generations ወይም የሚመጡ ትውልዶች ሁሉ የሚል ርዕስ አለው። የዚህ ትምህርታችን መታሰቢያ ጥቅስ ወይም መግቢያ ጥቅስ ሆኖ የተወሰደው ዘፍጥረት ምዕራፍ 6 ቁጥር 8 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ ኖህ ግን በእግዚአብሔር ፊት ሞገስን አገኘ። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ከኢትዮ አጋፔ እስካሁን ጥናት እያደረግን ያለነው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ነገር ግን ሲዳምኛ ከኛ ጋር ማጥናት የማትችሉ ወይም ቋንቋውን የማትሰሙ ከሆነ በአማርኛ አለ፣ በአፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች፣ እንዲሁም ደግሞ ከዓለማችን ቋንቋዎች እንግሊዝኛና ሌሎችን በርካታ ቋንቋዎችን ጨምሮ ተመሳሳይ ይዘት፣ ተመሳሳይ ጥናት አለ። Hope Channel ኢትዮጵያ እንደዚሁም ደግሞ Hope Sabbath School እና ሌሎችም በርካታ ጣቢያዎች ያስተላልፋሉ። በምትችሉት ቋንቋ ከኛ ጋር እንድታጥኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, qummeessanke Sidaamu Afiinni la'neemmo yannara iillinoommo. Wona yinummonte gede Kalaqamu maxaafa 6ና 8 aana Maganu qaali togo yawo. Nohi kayinni Maganu albaanni ayirrinye, dancha hedo afi'ri yawo, ሞገስን አገኘ yawo. Baxantino roduuwa, tenne aana addi addi hedo tenne xiinxallote misilete qixxaabbino faayilenni ወይም PowerPoint la'nanni xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo yaate. Eote tenne hedooti la'neemmohu, manchu sirchi cubbu eihu gedensaanni yanna yannantey diigamayinna dirrayi harinota la'neemmo. Shiimu manni ወይም gatatu Magano hajajamatenna Magano galaxxate doodhituha nafu ikkiro, rooru manni umonsa wo'muyi wo'ma cubboho ceamate uyitinota Maganu qaalino kulanke, dhaggeno kultanke, illete la'neemmorino hattee xawisaha ikkinota la'neemmo. Cubbu guunxo fulita Nohi waro yaate, Maganu bayiru hanqinni mereero ei. Kayinni ninkera layinkimeeshshu kaayyo aannonke doogo qixxeessi yaa. Tenne xiinxallo ወይም tenne lamala giddo wayi bao albiidi baatto, the antediluvian world yinayita la'neemmo. Hattee giddo cubbu hedo calla yaanno birxicho lowo geeshsha masisaaho. Hatteeno la'ne Nohi xalala mancho yaannoha la'neemmo. Maganu gondoorubbano la'neemmo. Nohi ledo ei gondooro, hattonno lubbo afidhino baali ledo Maganu eo gondooro la'neemmo. Gumuloteno gatato ወይም the remnant yaannoha hattee hedo la'neemmoha ikkawo yaate. Cubbu hedo calla yaanno woyite mayyaate? Kalaqama 4ና 5 aana Maganu qaali togo yawo. Hakkiinnino Maganu mannu bunshe baattote aana batidhinota, wodaninsa hedonna yortono baala duuchanka woyite busha ikkitinota laiyya. Lowo geeshsha mararsitawo hedooti tini. Cubbu baatto eihunni kayise mannu ooso lowo geeshsha faayya, tini Kalaqamu maxaafi aana umo widoonni Maganu umisi yiinote, ikkatenni lowo geeshsha busha ikkate widira soorrantu yawo. Lowo geeshsha dadillisaa coyeeti. Maganu kalaqama baala kalaqe, hattono mannano kalaqe, gumulote uyino tajeno uyino hedono baalunkuno dancha ikkinota lai yawo. Kayinnilla shiima yanna gedensaanni Kalaqamu maxaafa fooliishsho 4te la'neemmo woyite, mannu hedo, mannu yorto, mannu akati, mannu assooshshi baalunku Dishiima yaa dishiima geya busha wo'manka woyite lowo geya busha ikkinota Maganu laino. Hanni mayi makkiro haranchuyi la'no. Kalaqamu maxaafa sasete aana umi ilama Addaaminna Hewaani ma assitu? Maganu hajajo hiiqqate kainohunni Magano waajja daggu. Tini Magano waajja didanchummate, xaano ninke waajjinammora Maganu qaali amaalanke waajjaati. Maganu hunaae, Maganu shaannoe yitaa waajja, busha waajja. Mimmito ammana hooga, mimmito ku'u ko'oyi aana coye wora, meessanine xalala assa umi ilama giddo daggu. Layinki ilami giddo naa mayi maikki? Shaa daggu. Roduu rodooshi. Maganu aana xawo ikkiteyo shitta daggu. Shiima yanna keeshshe lamalki ilamara ma nabbambeemmo? Mittu manchi lame meento adhinota la'neemmo. Umi yannara Laame yinanni manchi mitto mittu woyi mittete aleenni adhanna adhama hakkuyi gedensaa dagginota la'neemmo. Mannu heeshshora ayirrinye hooga. Settikkinna tonnikki lame geya noo yannara noore Maganu qaali hiitto asse woraanke? Maganu soqqamaano cubbaataamu ledo karsantinota la'neemmo. Danna afidhino ikki ku'u ko'oye miica dagginota la'neemmona cubbu hedo calla yaannohu lowo geeshsha mararsawo, lowo geeshsha wodana kisawo coyeti baxantino roduuwa. Techo qarqarankeno la'neemmo woyite, baattonke la'neemmo woyite, heeshshonkeno la'neemmo woyite tennenni mageya baxxinoommoreeti? Mageya Magano calla wodaninkeno heeshshonkeno soqqammeemmoreeti yine umonke la'nammora hasiisawo. Hatte yanna coyi lowo geeshsha dadillisawo daninni woraminoho togo ikke. Hakkiinni nama ikki? Nohi xalala mancho yaannoha la'neemmo. Hattee yanna giddo Maganu qaali kalaqama leenna honsete aana mayyaanno? Nohi xalala manchooti. Ilamasi giddono co'ichaho. Nohi Maganu ledo qaafi yawo. Baxantino roduuwa, xa mito mito manna macciishshinanni woyite aniwe qarri'ya te gobbara hee'noommo daafooti, ko katamira, ko qarqarira ilamoommo daafooti. Ewelo''oo gedeeha ikkoommoro woyyoommo mancho, dancha mancho ikkeemmonka, dancha mancho ikkeemmanta yaanno manna macciishshinanni. Kayinnilla Nohi hattee busha yinoyi ilama mereero hakkuri lowo geya busha ikkinota Maganu qaali worino manni mereero ikke hee're isi kayi baxxino mancho ikkinota la'neemmo. Togo yitawo xiinxallote borronke cubbu diigamatenna reyote widira qole massagawo. Maganu cubbo giwaahuno iseraati. Iso woyimi cubbo hegerera hunara hasi'ranno. Cubbaataamma kayi gatisara hasi'ranno. Gondooru kuyi daafira dayino yawo. Maganu cubbo giwawo, cubbootamo kayi baxawo. Maganu baattote dana fonqoli woyite, lai woyite hattee yannara rooru manni bunshetenna shittimmate guunxo iillasinni kainohunni qullaawu ayyaani huuro macciishsha dandiitannokki deerra iillansa huwati yitanno. Baxantino roduuwa, qullaawu ayyaani higi, doogo ditogooti, heeshsho ditogooti yaanno qaale tewono anera, tewono ki'nera macciishshiishayi no. Hatte yanna mannira kayinni macciishshishe macciishshishe yee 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 kae mannu horonta giwita soorrama woy haaroo'ma woy aagintaawa galagale daggaa ikki deerra iilliyota Maganu lai yawo. Kayinnilla dibaalu ba'ino. Shiimu manni Maganu macciishshayinna isira soqqamay noohu no. Nohi insa giddo mittoho. Isi Maganu albaanni xalalahonna co'icha manchooti yawo. Kuni Maganu qaali yaanno coyeti. Hatto yaa kayinni isi xalalle, isi danchumma isono ikko maatesi gatisate ikkiteyoteni yinanni woyite sufe togo yaannoha la'neemmo. Ikkeennano isi xalalle Maganu yoonni gatissasira ikkado di''ikkitino. Maganu Nohi ledo eltosinni isi gondooro wori. Baxantino roduuwa, Ingilizete afiinni Noah found grace. Nohi elto afi'ri yiti yaanno. Hatte elto kaimise ayeti yinanni woyite dinohiiti. Maganuyiwiiti afi'rinohu. Maganoho Nohi heeshsho giddono danchummanna xalalle worinohu yaate. Kayinnilla Nohiwi hatteera ee yaa maahoyye yaa Maganu afi'rinota la'neemmo. Baxantino roduuwa, Maganu hasatto dinohi calla xalala assate. Maganu qaali Yohaannisi sasenna tonaa leete aana kulaawonkente gede Maganu baxinohu baalaho. Maganu gata hasi'raahu baalanko. Kayinnilla baalu gataakki korkaati maati? Baalunku konne Maganu baxille, tenne Maganu woshshatto maahoyye yee adhaho ikki daafooti. Nuyi kayinni hattee hasi'rino daafo, hattee doodhino daafo, Maganu maahoyye yiino daafo Maganu xalala mancho assinosita la'neemmo yaate. Kowiicho mitte xa'mo kayinsammora dandiineemmo. Ane daafira hatto yine borreessinakka? Rodoo'ya ate daafo hatto yine borreessinakka? Nohi xalala manchooti, co'icha manchooti, qaafosino Maganu ledo assi yininte gede ane su'ma ate su'ma albaanni worre hattee taje gordu aannonke gede Maganu elto, Maganu atoote adhine doogonke Maganu ledo assino, Maganu kaa'lonke. Suffawo hedo ayyaanaame borroyi haa'noyite togo yitawo. Nohi jawaata ammanasinninna loosisinni ledooti tenne baatto cubbo xawisinohu. Hattee yannara hasiisawo yannate halaale lallawinoha calla ikkikkinni coyi'no Maganu qaale baala hee'ri. Mitto qaale nafa fushshe qorowisiisa hoogoommerono battaabbinonna maganiweelo daga mereero bayira yoote soqqansho ammantawo ikkinna sona soorrantinorira heeshshosi lallabbu yaa maala'lisiisaa coyeeti. Lowonta xissitawo xona arrassanna buseessa mereero Kiristoosi gede gedee cincanna shooshanqe uddi'ri. Duucha yannara Maganu uyinosi hajajo wonshate wolqa aannosi gede huucci'ranna huurosi macciishshantu. Tinino ammantawo ikkirira yoote wolqa ikkitu yaa. Baxantino roduuwa, ane heeshsho, ate heeshsho Nohi bikkinni la'nanni woyite, Heenooki bikkinni, addi addi Maganu ooso bikkinni la'nanni woyite malabbaatero layi'nammora hasiisawo. Sufe xiinxallonke gondooro Nohi leyo yitawo hedo kayissawo, togo yitawo. Xaano kalaqama leenna tonaa settete aana Maganu yiinote, ate ledo kayinni ani gondooro'ya woreemmo, atino yowolote giddora eatto, ati, ate ooso, ate galte, ate ooso seennino ate ledo yawo. Mittu manchi yowolo siiqqantino oofaanchira, yowolote harayi hee're qarru kalaqaminosi manchira hakkii fulawo gede kaa'lawo uduunne aannonte gede Maganu Nohi hatto kaa'li. Baatto baala ba'ino, baatto baala giirate digiiratena wayinni galagalte haaroo'mitanno woyim wayinni baalu baeenna coyi haaro ikke hanafamanno yannaati. Maganu Nohira kayi gataa doogo uyinosita la'neemmo. Isi ledono gondooro wodhi. Ane hajajamattoro jawa yowolo loosi. Hakkiirano ei. Atenna maatekkino gatiseemmo yiisi yawo Maganu. Kuni wo'muyi wo'ma eltote. Umonni Maganu Nohi gatisate adhino kakkaooti. Nohi togoo gatisie diyiino, togooricho loosironi yee dixa'mino. Gondooro'ya yaanno woyite Maganu Nohi hakkoye afi'rate assiyori dino yawo. Maganu hakko gondoorinni afi'rinori hoogirono, Nohi kayinni hakkoye gondooro hiiqqoommero baalare hooge hoogino. Baxantinoyi roduuwa techono mittu mittu ledo, mitte mittete ledo woy mittu mittete ledo qaale e'neemmo. Covenant woyim gondooro woyim ikkeo kontiraata e'neemmo. Hatto yaa mayyaate? Ani togo asseemmo, ati togo assi. Hattoo qaalinni hattoo dikkoyi lamunku widiidi afi'raarino yaate. Lamunku widiidi tirfiraarino. Maganunna Nohi gondooro e'u woyite Maganu ma afi'raraati yine xa'minammora dandiineemmo. Maganu afi'riro iso harunsitiyori halaale baxxiyori gatansa hagiirre callaho. Nohi widoonni kayinni heeshsho afi'rino. Baote wayinni gatate kaayyo afi'rinota la'neemmo. Maganu yowolonsa cubbu hiiqqantiyori baalu gattara hasi'ranno. Dinohi callaati hatte yowoloyi gatinohu. Baalunku ninke yowolo woyim ninke heeshsho cubbu hiiqqantinote. Hakko daafo ninke gatote yowolo e'neemmo gede gondoorosi aannonke. Masqala labbawo yowolo yawo. Kowiicho misilete aana la'inayinte gede xaa yannara Nohi yowolo mannu kawa e'e yee woshshaonketi dino. Kayi Maganu qixxeessino yowolo Yesuusi masqala ikkitinota la'neemmo teyo yannara. Hattee maahoyye yee adhihu hakkiichira eihu gatawo, hattee giwihu kayinni horonta hegerera ba''aata Maganu qaali kulaonke. Sufeno gondooro lubbo afi'no baali ledo yawo. Kalaqama honsenna tonaa sasete aana Maganu qaali togo yawo. Maganiseemo'ya gomichu aana woreemmo, tini maganiseemono kalqete ledo eoommo gondoorira malaate ikkite heedhanno yawo. Baxantino roduuwa, wona Nohi ledo Maganu eo gondooro la'noommo. Xa kayi la'neemmohu lubbo afi'no baali ledo Maganu eino gondoorooti. Tenne malaatino Maganiseemo ikkawo gede Maganu assinota la'neemmo. Mannu hegere gondoori biso ikkate adhara hasiisawo coobba no, woy isiwi agarrayiri no. Maganu gondooro ee yine adhinammora hasiisawo. Kayinnilla kalaqama honsenna tonaa lamete aana woyim aleenni la'nummo maganiseemote ledo amadamino gondooro la'neemmo woyite lubbo afi'no baali ledo assinoyi gondooro ikkinota la'neemmo. Hakku kayi baxxinoho. Kuni gondoori mannu sircho calla ikkikkinni illete la'nayire baala hanqafawo. Saada, haqqe, ilaala baalare qulxu'me hanqafinoho. Konni gondoori biso ikkate hasiisaari ninke widoo assinayiri dino. Maganu galagale lolaho soa hoogate umisinni qaale ei yaannoha la'neemmo. Maganu konne eino qaale halaalunni hala'ladunni lallawi. Xeena Nohiranna maatesiwa haaro ikkino coye hakkuyi albaanni xeena gananna Nohi afe diegennino. Kalaqama umi widoonni la'neemmo woyite baattote loju fulawo baatto hayikkisawo yaanna la'neemmona xeenu dayinohu baote wayi kawa ikkinota la'neemmo. Hakkoye xeenanna xawaabba horoonsi're biiffino misile woyi magani-seemo Maganu umisi borreessi. Kuni addinna hiiqqama ikki gondoorooti. Malaatimmasino baatto heedhu geeshsha hee'raaho yaanno. Baxantino roduuwa, Maganu maassaminoha ikko. Maganu aneranna ki'nera ee yine adhinummoro hegere heeshsho aannonke gondooro uyinonke. Hakkuyinnino aleenni maassote gede woy addi assine uyinoyi elto gede asse ninkewii mittore agarrannikki gondooro Magani-seemo te misilenna lawishshi uyinonketa malaatimmayi uyinonketa Maganu qaali kulaonke yaate. Gumulote hanni gatatu daafira la'ne gudate widira hinge ha'neemmo. Baattote aana noo lubbo afidhinore baala huni hatte yannara. Nohinna isi ledo yowolote giddo noori callu lubbote gattu. Gata yaanno qaali woyim gatato yitawo hedo ledo lowo geeshsha amadaminoho. Sidaamu afiinnisi qaalla uminsa lowo geya mimmito labbaate. Ingilizete afiinni the remnant na to remain. Amaaru afiinnino ትሩፋን ወይም ቅሬታዎችና መትረፍ yaanno qaali lowo geya mimmitu ledo amadaminoha ikkinota la'neemmo. Maganu baote wayi waro noo daga aana yoo oye baattonsa daafira battensa daafira ba'aho gede assi. Kayinnilla gatatu ledo Maganunna isi xalallete lallawaancho woyim Nohi maahoyye yitawori ledo gondooro ei. Maganu baatto galagale yoote abbarano isi gondooro xaano maahoyye yite adhitawori afi'ra dandiitanno. Xaano shiima hoshsha tini Yesuusi horoonsi'rino hedooti woyim qaaleeti ammanantino gatatino. Insa wolootuyi woyyitinore di''ikkitino, kayinni Magano baxxawonna eltosi adhitinoreeti. Ati hakko gatati ledo hakko gatati giddo nootto woyim nootta? Baxantinoe roduuwa, Nohi xalalaho, Nohi co'ichaho yaanno woyite Maganu qaali dininke addi ikke baxxeennaati. Eenni Magano baxaaho, Maganu ledo qaafeeho, Maganu isi heeshsho giddo addire assiho. Ikkeennano kayinni Nohi bayira danchummasi woyim bayira isi giddo anfeemmori iso iso assinohu Maganu atoote, Maganu elto ammanate adhasi ikkitinota la'neemmo. Mootichinke Yesuusi ama Maariyaami la'neemmo woyite xa mitu mitu manni ise cubbo loosse diegentino, isi ise addite yaannohu no. Halaalenko addite. Maganu bayira soqqansho soqqantino amaati lowo lawishshankeeti. Kayinnilla ise umise coyidhanni mayitu lubbo'ya xagichi'yayi hagiidhitawo yitayi seeda galata shiqishshinota la'neemmo. Mayitu xagichi'yayi xagichu hasiisihasihu ma ikkewo manchooti? Fayyo manchooti? Dee'ni. Xissaminoho. Mannu baalu cubbu xibbi xissaminoha ikkino daafo Yesuusi amano lede xagicho'ya yitayi Maganu daafira coyidhinota la'neemmo. Baxantino roduuwa, Nohino hakko xagichinni Maganu eltoyi, Maganu gatishshi gatinoho. Maganu qaali giddo la'neemmori baalu Phaawuloosiu, Museu, Abiraamiu heeshshonsa giddo xe'ne heedheenna Asteeriu, Saarao kayinnilla Maganu xagichi, Maganu gatishshi gatinore ikkinota la'neemmo. Techono bayiru coyi ani ewelo woyyoommoho, ani ewelitte gedeeta diikkoomma yinanni ninkenine mannuyi heewisiinsayi woyyinoommoreeti, danchuullereeti yinummoro hakku horo diafi'rino. Hakku gatisaankere diikkino. Kayinnilla Maganu elto Yesuusi widoonni masqalisi widoonni qixxaabbinonketa Maganu elto afi'nummoro woyim adhinummoro halaalinta Maganu albaanni galagale uurra dandiineemmota la'neemmo. Tenne hedo hanni mitteenni la'no. Xaano mitte hige baatto giirate bayira ba'a ba'asera albaanni fonqolunna sharrote yanna no. Xaano baatto galagalte ba'asera albaanni yanna no. Hatte yanna albillitte daggawo yinanni qaxaro adhineemmo yanna di''ikkitino. Xa hee'ne hee'noommo yannaati. Hiittoo yannaati tini? Mannu Maganoho ammanaminoronna ammanamino ikkiro leellishate kaayyo afi'ranno yannaati. Heeshshosinni, wodanisinni ayi woyyaasiro doodhe hakkoye doorshasino xawoho leellishawo yanna no woyim yanna giddo hee'noommo. Maganoho farcidhaawori gede ninke yaate baatto baalate sokka noonke. Maganu tenne yanna halaale mitte higgeno macciishshite egentino ikki ooso noosi. Maganu ooso ikkite ga'ano gordu gashshooti giddo e'aare ikkite xa kayi Maganu daafira macciishshitino ikkiri duuchu no. Maganu soqqamaano tenne gumulote qorowishshiishshu sokka iillishshansara hasiisanno. Hakkurira Maganu ninke soyinonke yaate. Baxantinoyi roduuwa, techo xiinxallonke tenne labbawo Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara wole rosinni woyim shoolki rosinni an everlasting covenant woyim hegere gondooro yaanno haa'ne shinqeemmoha ikkawo. Maganu maassiro'ne techo xiinxallo Magano galatate gumulleemmo. Baxantino roduuwa, tini xiinxallo qixxaabbanni heedheenna Itophiyaho ammanate minna baalu massagaano mitteenni gamba yite addi huuccattotenna qatumete lallawa sayissino. Rooru manni miidiyahono macciishshinoommo yee ammaneemmo. Gobbanke addi assine Maganu albaanni shiqinshammora keeru ledo amadamino coye, xibbu ledo, gibbote ledo amadaminoha gobbanka coye, gobbanke coye Maganu albaanni huuccattote haa'ne shinqammora, qatumete huuccattote Maganu albaanni shinqammora sokka sa'ino. Ninkeno Itiyo Agaappey tenne xiinxallo assineemmo woyite tenne sokkano roduuwaho galagale sayisanna hatteeno irkisa hasi'neemmo. Maganu gobbanke lao, Maganu toyaatonke, ninkeno Maganinke widira hiiqqamme maarinkene Maganu albaanni shinqo. Tenne hedoyi gumulote huuccatto assi'neemmo. Annankenna Mootichanke bayira Magano su'mikki maassamo. Mootichankenna Annanke xiinxallonke giddo kaa'loottonke daafo Ati gondooru anna ikkoottota, ati hexxote anna, ati qaale eootto anna ikkoottota kuloottonke daafo galaxxineemmohe. Mootichankenna annanke gobbanke giddo noo coyi baala ati la''attora, Mootichankenna annanke ati baalankare taashshattora huucci'neemmohe. Mootichankenna annanke gobba gashshitinorira, ammanate minna massaggaworira, dagankera baala usuru aana noorira, xibbu aana noorira, addi addi daninni heedhe ate hasidhaahurira baalaho annimmakki la''attora Mootichankenna annanke gobbanke ati towatattora huucci'neemmohe. Ninkeno wodananke ate ledo sumuu assinammora, bunshetey battetey baxxinammora kaa'linke. Tee baala huucci'neemmo, galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Baxantino roduuwa, Mootichu fajjoyi daggawo lamalawa xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.